الله أكبر، الله أكبر. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: маьждиге вогӀуш мел баьккхинарш коган цӀарах цхьа вон дӀа а даккха, цхьа даржа айба а айба, цхьа дика яз а дан, ткъа хӀора а дика иттуза совдоккхуш ду-кх. Маьждиган мел юххе Ӏаш верг а дукхахчу хьолехь 100 ког цо ца боккхуш ца нисло-кх, ткъа цунна 100 даржа айба а айбича, 100 къа дӀа а даьккхича, 1000 дика а яздича, ма йоккха эхартан са ю цо йоккхуш ерг. Амма и маьждиган гена Ӏаш мел ву дукхох ял вовшах кхета цунна. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, замангахь маьждиган гена Ӏаш цхьа тайпа хилла, царна дагадеана хилла-кх маьждиг юххехь шайна латта эца. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: шаьш Ӏаччохь сов ца лаш, шу коган ял дӀаязварг ю шуна. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: маьждиге стаг масаза вогӀу, хӀораза а цунна Ӏуьйранна вогӀийла иза, суьйранна вогӀийла иза, ялсамани чохь хьешан кечдеш йолу меттиг кечъян-кх. Муьлххачу ламазан веча кечдеш ю иза, цхьа уза кечйина ца Ӏаш, хӀораза а иза маьждиге масаза вогӀу кечдеш а ю цунна. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: мунафикъ нахана уггаре а дазлуш долу ламаз Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламаз ду. ТӀаккха аьлла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: царна хаа хьарий туьшингахь йолуш йолу ял, туьшингахь долуш долу хӀума? Пайхамарца аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: говран тӀе а хайна маьждиге гӀург бара овшаца аьлла, бевдда гӀург бара ца аьлла, гӀаш гӀург бара ца аьлла. Пайхамаро аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: туьшингахь долуш долу хӀума царна хаа хьарий, лаьттал текхаш бахана а, оцу шина ламазе гӀург ма бара овш. الصلاة خير من النوم. Аллаху акбар, ма йоккха ял ю-кх Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу шина ламазехь йийцинарг, адам кхин ша дахлуш ца хилча, текхийна дахана а шега гӀург долуш йолу. АллахӀ Дала маьждиге эхар марздайла вайна, къаьсттина дукхах болчу наха шегахь мало а еш, йоккха хила йолу ял шайшингахь яа йолуш долу Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазе эха. والحمد لله رب العالمين.